Good morning po, ma'am. Hello. Subscribe nyo na lang po yung aking channel. Tatang Yabang sa YouTube. Salamat ha. Subscribe mo po. Maya-maya lang, upload na to. Tatang Yabang ha. Salamat. Ayan po. Yun. Pares walang helmet. Takot walang helmet. Good morning. Good morning kuya. South talaga na. Kapawis dito sa Walmart. Good morning.